Wiem, że wszystko w moim życiu jest tymczasowe. Każda trudność, każdy smutek z czasem mija. Nie muszę się spieszyć. Nie muszę być zawsze silna. Pozwalam sobie czuć to, co czuję. Oddycham i robię miejsce na to, co dobre, bo wiem, że po nocy zawsze wraca światło. W moim życiu też znów zaświeci słońce. Wszystko się zmienia i ja też się zmieniam, a życie prowadzi mnie dokładnie tam, gdzie mam być.